mu 2004 itariki 4 z'ukwezi kwa gatatu hari ku munsi wa kane sinzovyibagira niyo munsi nahura n'umwami Yesu maze gufata iyo ngingo yo kwakira Yesu umwami n'umukiza vy'ukuri rya jambo ryacitse ubuzima muri jewe kuko dutashe nagiye ndamwereka izuba donc ukwezi inyenyeri ndambya jewe ndi umwana uwaremye biriya byose ntangura kumva rero Imana irengeye gusa Imana numva mu matwi ahubwo ni papa naruhiye mfashe umukenke ndanywa naranyoye wamengo ndiko ndirihizo maze amezi 3 ntanywa je sinetse kali pastor yo tubwira je ngene yabaye pastor jewe ngikizwa nagize amahirwe yo nakuriye muri ministère yitwa ministère compagnie de paix réconciliation nayo uyu munsi ndongoye nagize amahirwe rero yo kuyibamwo ndi mu burongozi bw'iyo ministère nari mu assistant uyirongoye hanyuma uburongozi nabo novuga ko ngikizwa nabukuriyemwo nabukuriyemwo hanyuma uwo mutima wo kurongora abandi uwo mutima wo kwitaho abandi by'ukuri Imana yari yarawumpaye hanyuma Imana zirakonfirma uwo muhamagaro wo kurongora abandi buhoro buhoro ndabaramutse mwese bakunze ibiganiro bya HTV nongere kandi ndabaye kandi nikaze muri kino kiganiro canyu ikiganiro cacu ikiganiro cintahe ni ikiganiro aho turabira hamwe ivyo umwami Yesu yakoze ivyo ari karakora mu buzima bw'abamwizigiye bw'abamuhisemwo kumubera kwababera umwami w'ubugingo bwabo uno munsi dufite nayo idasanzwe dufite umutumire twamusanze muhiri wiwe uwo mutumire mukanyaraza kutwibwira kandi ivyo Yesu yamukoreye ni byinshi gose muri kino kiganiro c'iminota mikeyi nitwoshobora kuvuga ivyo umwami Yesu yamukoreye ngo tubimare ariko turaza kugerageza kubishira hamwe kugira ngo tubabwire byinshi mu vyo Imana yamukoreye nawe se wundi no Gilles ni Gilles Hakizimana Gilles Hakizimana turabaye kandi mu kiganiro cacu bwa mbere murakoze Gilles Hakizimana twashaka kumenya Gilles Hakizimana ninde mutwidondore gatoya Gilles Hakizimana ni umupapa afise umudamu umwe n'abana 4 abahungu 3 n'umukobwa umwe nkaba mvuka mu muryango w'abana 5 abahungu 2 n'abakobwa 3 yego Gilles Hakizimana yaravutse arakura kurira mu muryango mbika Gilles Hakizimana none yavutse akijijwe byagenze gute oya je sinavutse nkijijwe ariko narakunda gusenga mu nyuma mu 2004 itariki 4 z'ukwezi kwa gatatu hari ku munsi wa kane sinzovyibagira niyo munsi nahura n'umwami Yesu mu gihe naringiye muri louange y'umugoroba naho nyene ntumiwe n'umugenzi wanje by'ukuri yakoresheje novuga ko ari Imana yamukoresheje mu buryo budasanzwe kuko yarantumiye asaba yuko twojana gusenga mu nyuma nanje ndita ubutumire bwiwe maze gushikayo mpora n'ijambo vy'ukuri rikiza rikora ku mutima wanje sinzogibagira ijambo ryari ko ririgishwa ijambo rivuga ngo kumva fierté yo kwitwa umwana w'Imana hanyuma arasaba wari karigisha abagomba kwakira Yesu umwami n'umukiza ico gihe ndagenda maze gufata iyo ngingo yo kwakira Yesu umwami n'umukiza vy'ukuri rya jambo ryacitse ubuzima muri jewe kuko dutashe nagiye ndamwereka izuba donc ukwezi inyenyeri ndambya jewe ndi umwana uwaremye biriya byose ntangura kumva rero Imana irengeye gusa Imana numva mu matwi ahubwo ni papa ni data ntangura rero kubona ivyo papa yaremye nanje numva ndi umwana w'umuntu akomeye kumva ngo umwana wa naka je numva umengo biri hejuru gose kuko papa wiwanje Imana data irakomeye ico gereye fierté yo kuba umwana w'Imana imbamwo
mba ntanguye urugendo rw'agakiza. Muriko muravuga iyo fierté kwitwa umwana w'Imana, uko kuntu umenga birafise ikintu byahinduye muri mwe ubwa mbere mwari mufise conception iyihe? Bo birafise ico byari bihinduye kuko numva umengo nasenga nabibamwo naja gusenga ariko ncumva iryo jambo nkafata iyo ngingo muri jewe vy'ukuri narumvise ko ntanguye urugendo rushasha, narumvise ko ntanguye ubuzima bushasha bw'Imana. Nubwo nahora nsenga numva umengo niho nkibitangura, numva umengo nico gihe natahuye ivyo ndimwo, hanyuma ndabikomeza. Agakiza, uvuze agakiza sinumva ivyo ari vyose, numva ngo mbega ivyo nibiki, uvuze kuvuka ubwa kabiri ivyo numva, ariko umunsi mfata iyo ngingo je nkamwakira narumvise ku vy'ukuri byawe ubwa kabiri urugendo rwanje rutanguye. Urakoze cyane, twashaka kubandanya tubandimiza hanyene ugihe umenye neza icari ico agakiza, umenye neza ubucuti ufitaniye na data, ubwo kwivuga ngo ni papa, Imana ni papa, ni waciye ubandanya inzira y'agakiza gute? Mu nyuma byahawe bigenda gute mu kubandanya inzira y'agakiza? Uhavuye ubandanya ukijijwe, aho ubandanya ukunda Imana, aho ubandanya ufise ivyo ushaka kuyikorera, urugendo rw'agakiza rwagenze gute? By'ukuri nkitanga urwo rugendo rw'agakiza naranezerewe, mu mutima wanje naranezerewe kuko hari cari kibaye, hari cari gihindutse, ariko novuga ko nagize intambara gatoyi mu ntango. Nubwo izo ntambara zaje jene namaze gufata ingingo, intambara nagize niz'ukuntu mva mu bagenzi twari dusanganywe, twagendana, twari dusangiye akabisi n'agahiye, ni gute nzomara igihe ntari kumwe nabo, ni gute nzomara igihe ntariko ndasangira nabo ibyo twara dusangira. Naragize iyo ntambara gatoya, ariko ntibyangoye kuko nari namaze kumaramaza muri jewe ico gihe. Ndavuga ati nta kundi ko bizogenda kose, uko ndibuka yuko barambwira wakijijwe uzoca umutama. Je ndavuga ati okay, uzoca usaza. Nanje kubera amahoro nari maze kuronkera mu gakiza, navuga ati nimundeke ntaco je nibera umutama wa Yesu, numva ataco bimbwiye. Hanyuma ikindi hagati yaho jewe nari nakijijwe cyane gose, nkunda akayoga, naragakunda n'abagenzi twagendana cyane nibwo buzima twe tubayemwo. Rero ndibuka ko vyigeze kungora nk'inyuma y'amezi 3 nkijijwe, naragiye kuramukanya mu babanyi ku mugenzi nyene. Uwo mugenzi yari yantumiye mu gakiza, hanyuma bari babagemuriye isongo, nanje naragakunda. Bamaze kubagemurira isongo rero ndashika ndayibona vy'ukuri mwibakura ahantu bayisutse n'umukenke, sha ndayira iranda hajya ndahubwira uri imbere y'ikintu wahozemwo ntuhatebe, genda kuko ukahateba ukisubiramwo. Ico gihe naruhiye mfashe umukenke ndanywa, naranyoye wamengo ndiko ndiriha izo maze amezi 3 ntanywa. Tumvuga ati okay, narineshejwe muri ako kanya, ariko uwo mugenzi arababara cyane gose kubona asubiye mu buzima bwa kera. Acambwira ijambo rikomeye, aravuga ngo ngaho umeze nk'imbwa isubiye kuvyo yadashwe, kandi ni verset biblique. Ca ntangura kwiga icapo ciyo mbwa n'ivyo bintu isubiye ko, numva Bibiliya iriko ingereranya n'ivyo bintu, numva iransuzuguye kabisa, numva wapi. Ca ndasubira ndafata ingingo yo kuvuga ati plus jamais. Rero nta nyota yavyo ngifise, ndashima Imana kuba nkomeje urugendo rw'agakiza. Entre Tajiri yakijijwe afite imyaka ingahe? Nari muto, je nibaza yuko nari mu myaka ya 16 17. Yego. Jire uno munsi ndamuzi, turanamuzi no kuri televiziyo Heritage, ariko tugana mu kiganiro cy'amasengesho. Hari n'undi yigeze kumbwira ngo Pasteur Jules, ndavuga je sinzi ko ari pasteur, yo tubwira Jules ngene yabaye pasteur. Jewe ngikizwa nagize amahirwe yo nakuriye muri ministère yitwa Ministère Compagnie de la Réconciliation, ari nayo uyu munsi ndongoye. Nagize amahirwe rero yo kuyibamwo ndi mu burongozi bw'iyo ministère. Nari mu assistant w'irongoye, hanyuma
uburongozi novuga ko ngikizwa nabukuriyemwo nabukuriyemwo hanyuma uwo mutima wo kurongora abandi uwo mutima wo kwitaho abandi by'ukuri Imana yari yarawumpaye hanyuma Imana zirakonfirma uwo muhamagaro wo kurongora abandi buhoro buhoro biciye mu nzozi nagira biciye mu buhanuzi naronka bigaca bifatana kandi n'ivyo numva muri jewe byo kurongora abandi. Rero iyo ministeri harageze igihe turatangura ishengero hanyuma wari umurongozi wacu tumaze amezi 5 dutanguye ishengero Imana iramuhamagara ararangiza urugendo rwiwe hanyuma amaze kurangiza urugendo rwiwe murumva ko naca mfata uburongozi bw'ishengero. Vyari bihe bitoroshe kuko ico gihe niga mu mwaka w'icenda yari responsabilité iremereye ku bugingo bwanje kuko nari sanzwe ndongoye groupe biblique yaho narindi ndayimazemo imyaka nava kwishuri nkacanza mu bikorwa by'ishengero. Rero ndibuka ico gihapfa nubwo twari tubizi hari ibyabigaragaza ko azitaba Imana mu majambo yaravuga ndiko nkora nkuzo fejo ndibuka yuko Dimanche kurikirana niyanyu mbere yuko yitaye Imana ariko arigisha yarampagurukije arambwira ngo muri kirta ariko arigisha arambwira ngo igihe utazoba uhari ngo uzoca umenya uburyo uvyorganiza. Ico gihe urumva ko yongeye confirma umuhamagaro publiquement. Ivyo vyatumye atari intambara tugira hagati muri twebwe nubwo atazari zihari vyatumye na cane abo turi kumwe barushaho kwizera ubwo burongozi. Hanyuma ndibuka yuko nabajije Imana ibibazo waraturongoye amaze kwitaba Imana kuko jewe nemenyereye cane gose nari nakuriye mu burongozi bwa ministère. Urumva ko ari twe tugitangura ishengero twaritanguye muri 2011 mu kwezi kwa gatanu hanyuma nawace yitaba Imana mu kwezi kw'icumi 2011. Ico gihe rero nico gihe amaze kwitaba Imana nabajije Imana ibibazo, Mana kubera iki wemeye kwapfa ntararonka umwanya vyitwazo vy'abandi bose kujya ba Yeremiya bavuga ndacari muto ba Mose sinzi kuvuga nanje numva umengo Mana kubera iki wemeye kwapfa sindaronka umwanya ndacari kwishuri. Ica kabiri Mana jewe nta gicapo c'ishengero mfise nari ngikeneye kubona uburongozi bw'ishengero kuba hafi y'uburongozi bw'ishengero menye uko bikorwa menye uko bitunganywa hanyuma nanje binyorohere kubandanya ariko nkorokera muri ico gikorwa muri iyo responsabilité. Ariko ndashima Imana ko Imana ntihamagara abashoboye ariko Imana irashoboza abo yahamagaye. Imana yaciye ijambo riri mu gitabo ca Yosuwa igice ca mbere kuva ku murongo wa mbere cagiye Imana iza kubikira Yosuwa imubwira ngo warusika umusavyi wanje Mose yapfuye nzobana nawe nkuko nabana n'umusavyi wanje. Numva ayo majambo Imana ikira yambwira nanje ndayakomereramo ndavuga ati ndazi ko yabanye n'umukozi w'Imana Emery ivyo ari byo byose nanje nimba ari ryo jambo Imana impaye numva ari ubuhanuzi kuri jewe Imana nzoyibona mu bwizigwa bwayo nizontererana. Twari tumaze kubona byinshi vyerekana ko vy'ukuri Imana iri mu ruhande rwacu. Rero ndakomeza uburongozi ntabara nzabuze ariko kandi shima Imana yuko Imana iba hafi y'uwo yahamagaye. Amen. Tukashaka kumenya ni igiki wize muri iyo stade yo kuba umurongozi ukiri muto utabitahura ko Imana yagukomeye ni igiki en général muri ubwo buzima ni igiki kintu cagutushije ku mutima uvuga uti ni nka leçon nobwira n'abandi bantu kugira ngo ibakomeze bangere nuko nize ubwizigwa bw'Imana. Muri ico gihe urumva ko byari bihe bitoroshe vyabiha umuntu yibaza Mana biragenda gute Mana birakomeza gute. Hari igihe tuba twibaza yuko ibintu bihagaze ku muntu ariko vy'ukuri igikorwa c'Imana Imana yamifise uko ibigenza. Ico gihe muri ivyo bibazo no muri uko kudatahura muri ivyo bintu Imana yabanye nanje yagaragaje ubwizigirwa. Hanyuma ikindi naco benshi rimwe na rimwe twihenda ku burongozi naco bipfana n'imyaka oya naco bipfana n'imyaka kuko je ico gihe nari muto kandi
by'ukuri Imana yarandinze, ubuzima bw'igisore, ubuzima bwo gusaragurika n'ibindi, narumva ko iciye kuba kiraremereye. Ni ikorwa tudakwiye gukina ko, ni ikorwa umuntu adakwiye gusamara ko, kirasaba umwanya, kirasaba ubwitange, kirasaba gusenga, kirasaba by'ukuri kucitwararika. Rero ntaco bipfana n'imyaka, nubwo nari muto, Imana yarashoboje kubihagararamo, hanyuma imbere umwizigirwa muri ivyo bihe. Watanguye gukora igikorwa c'uburongozi bw'ishengero ukiri muto kandi uciga, mbega la famille yoyo yaragutahura, nta ma obstacle ajanye nuko kuntu uba ukiri muto abantu bavuga ati ndacana umwana ifo ko yiga, wigeze ugira dans ta vie? Je nagize amahirwe yo kugira abavyeyi babitahura, kuko twagiye gutangura ishengero tumaze igihe turi mu bikorwa vy'Imana muri ministère. Rero n'ubuzima bari bamenyereyemo cane, novuga ko mu ruhande rw'umuryango nta kibazo nigeze ngira. Gusa ndibuka yuko mama wanje, kubera sinari bwarongore, nari nkiri umusore, yarafise ivyifuzo kuri je, yavuga ati ntiwihute, ivyo yambwiye sinenda kwivugira kuri televiziyo, ariko hariho amajambo amwe yambwiye yatumye numva no kwihuta, kuko ico gihe nkiba mu burongozi bw'ishengero narumva ko vy'ukuri nkwiye kubamwo nubatse. Rero muri ico gihe haza ivyumviro vyinshi, harashaka no kuza ikintu co kuvyihutisha muri jewe, ariko nubwo umuvyeyi wanje afise amajambo amwe yambwira, sinovuga ko nari kuyubakira ko cane, ariko yarampaye kwiyumvira ivyo narinze kuvugira hano. Mu majambo make umuryango je nta kibazo nigeze ngira mu bijanye n'uburongozi bw'ishengero. Kameme barambwira ati ntuhebe n'ibindi vyo mu bundi buzima, ntuhebe kwiga, ego, kuko bari banze imbere, ahubwo baranezerererwa no kuba vy'ukuri nkijijwe, nubwo batambwira amajambo nyene yo bandanya, narabona uburyo bafata yuko banyubahiriza muri ico gikorwa. Ego, barakubahiriza, bakakureka ugakora ivyo umutima wawe cane gose kurongoreramo. Ego, Imana ishimwe kuvyo yagukoreye. Twashaka kubandanya n'inta yacu, ndamvuga nti Jules, après ubwo buzima bw'uburongozi yarawubayemwo, yarabiryohererewe, la famille yaramuryohererewe, uno munsi ageze kuri ino etape y'ubuzima. Mbega Jules n'Imana, watubwiye ko Imana ari papa, mbega hari ikindi wagiye uriga mu bijanye n'ugenderanire yawe n'Imana muri ubwo buzima bwe durabandanya? Ni kihe kindi kintu wize? Nize cane ko umuntu akwiye kwiyitaho cane gose gusumba ibindi. Ndavuga iki? Ndavuga kuzigama imigenderanire cane umuntu afitaniye n'Imana, kubera hari igihe twihenda tukumva umengo twokwita cane ku bikorwa gusumba imigenderanire dufitaniye n'Imana. Uwo mutego kenshi hari igihe tuwugwamo nk'abantu b'Imana canke nk'abakozi b'Imana, tukita ku bikorwa ariko kandi tukibagira ubusabane bwacu n'Imana, imigenderanire yacu n'Imana. Kubera imigenderanire yacu n'Imana ikomeye, n'ivyo urimwo birarama kandi birakomera. Ariko iyo witayeho ibikorwa, haragera igihe wuma, haragera igihe vy'ukuri ivyo utanga biguherana, kubera iki? Wavuye ku isoko. Rero mu majambo make je novuga ko apari y'uburongozi no kuba ndumurongozi, ndashira imbere cane gose imigenderanire ya jewe n'Imana, kuko niyaba myiza nabo ndongoye bazogubwa neza. Yego, murakoze cane. Nashaka co dutera tunasozera kino kiganiro, mbaze Jules, ngiki nibihe vyizigiro biruta ibi ukiri muri nosi, ivyizigiro biruta ivyo kuba muri nosi ufise muri kazoza kawe? Ivyizigiro mfise ni ivyo kuzobana n'Imana ibihe bidashira. Naco catumye dufata ingingo yo gukurikira umwami Yesu. Ibikorwa n'ubuntu tuba tugiriwe bwo gukorana n'Imana, ariko intumbero yacu cane cane niyo kuzobana n'Imana. Ivyo dukora vyose ni kugira ngo runo rugendo tururangiza amahoro. Rero numva vy'ukuri nifuza ko
ntorangiriza mu bikorwa hano ku isi, ntorangiriza mu kuba umurongozi canke kwitwa amazina atandukanye, ariko Imana ikazompa kurangiza amahoro n'urugendo, nkaja kuruhuka imirimo yo muri buno bugingo yo muri iyi si, nkaja kubana n'umwami wanje ibihe bidashira. Inaco nifuriza umuntu wese ariko aradukurikirana, hambavu y'ivyo wowe ukorera Imana, yaba uri umurongozi cankwe uri umuririmbyi, mwibango iryo ari ryo ryose woba uriko urakoreramwo Imana, amaso yawe arabe kure cane gose, kubera agakiza n'ingabire novuga ko ari ibintu bibiri bitandukanye. Bumwizigwa mu ngabire Imana yaguhaye, ariko kandi vy'ukuri wumve ko ukwiye kuzigama agakiza wahawe, kibitse kiri muri wowe ukizigame, urabe kure cane gose kumere umuhamagaro wawe wo muri Kristo Yesu ari wo kuja mu ijuru. Amen. Imana ibahezagire. Amen. Arakoze Jules ku majambo asozereye ko yo kudutera intege, yo gutera intege bariko barakurikira ibiganiro vya Heritage. Nayiwe ni itera intege abantu bari mu bikorwa ko inyuma y'uru rugendo rw'ubutame bwo muri nosi, inyuma y'uru rugendo rwo kuvuga ubutumwa, kubwira inkuru za Kristo abandi bantu, gukora guhura n'ibi na biriya, hariho ikintu twiteze. Si ikintu twitega mu buryo bw'umubiri, ariko ni ikintu twitega ko tuzobana na Yesu, uwo twakoreye, uwo twavuze kenshi tubwira abantu tutaramubona, ariko tuzomubona imbona nkubone. Jules, wakoze cyane kwitaba kuri namwe. Ego. Mwakoze namwe mwese mwariko murakurikira ibiganiro vya televiziyo Heritage. Ubuntu bw'Imana ugwire mu mitima yanyu no mu miryango yanyu. Umwami Yesu abahezagire.